batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohing cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 13 tarík Októbor 2025. Yíantu kissúkkun age añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu dase ekkán statement tuillé. Toi statement gán óiye de beci lamba, tin sáffa ola, tin page ola ar iyá. Toi hás gorí statement iín dase fura Bormar decíttalla juab buzí faribólla, ar Mog koum, Mog bagilla, ar dase duniyailla juab diyé de eriya. Añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu official dase, ziín Mog bagi ókkole dase añárar koumore, añárar Arakan Rohingya Salvation Armyre dase ziín elzam ókkol lagar, iín honó dase bebuniyad, honó dase sobut sára, iín dase propaganda gorédde yían dase zanai diyé de. Toi ebar dase statement or mazé lekédde, onoráre gom zingán hoilé onorá buzí faribá, Rohingya zubanor mazé onoráre baiththá gorí ore dase buzái di. The official statement of ARSA on the false allegation and propaganda by the terrorist group, a so-called Arakan Army, and their so-called political wing, ULA. Onorá dase gom zingán hoilé onorá bad baki buzí félai faribá. Zibá niki zalem Mog bagi terrorist group zibá niki asé, ítarar nam ki nam? Arakan Army buli hoiyóre. Ar dase endilla ítarar areggúa dase zibá niki political wings zibá niki ULA asé, siyasi group. Ibá ítara dunuwai miliyóre ziín niki Rohingya koumor uore de dase, ARSAr uore ziín niki háñsa misa dase elzam ókkol lagar, ar dase ziín dase midiyar matahate ziín niki propaganda ókkol gorér, iínor babote dase ARSAr torfóttu official boyan eriya, juab hoilé hoó, boyan hoilé hoó. Toi aró lekédde ki, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, nizor dase statement or mazé zibá niki Buddhist terrorist group zibá niki asé, Akrem Pasamma zibá niki asé, toi ar dase ítara zibá niki political wings zibá niki ULA asé, ítarar torfóttu ziín niki Rohingya koumor uore de, Arakan Rohingya Salvation Armyr uore elzam ókkol lagar, iínore dase Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu inkar gorá zar. Iín bebuniyad, honó sobut sára hotá, iínore dase añára ki gorídde? Inkar gorír, condemn gorír, en hoiyóre leikké de eriya. Te aró lekédde ki, Arakan Rohingya Salvation Armyr uore Rohingya koumore bodnam goríbolla buli ziín niki zalem Mog bagi kucícor mazé asé, media through loiyóre, ar dase dhoilla bodhoilla propaganda ókkol niyala niyalaiyóre dase ziín dase kucíc ókkol gorér. Endilla dase aró Arakan Rohingya Salvation Armyr namor mazé ziyán niki lokob lagai diyé Mog bagi, zalem Mog bagiye, Islami terrorist group buli hoiyóre zibá niki lokob lagai diyé. Yián dase beci hóraf. Ar dase, yián dase bebuniyad. Yián dase uggúa kiyór uore fori zagói, zator uore fori zagói. Kiyólla Islami terrorist group lagai diyé de tolla. Toi beci lamba gorí leikké, aró hoódde ki, iín dase zalem Mog bagi zibá niki asé, itará dase eto dhoilla, ítara ziín niki fokkó midiya ókkol asé, ítara ziín niki banaiya midiya ókkol asé, Ar dase endilla AA torfóttu, endilla dase ULA torfóttu ziín niki ítara propaganda ókkol gorér, hodin dase Mondu Busidongor mazé, Arkanor mazé ziín Ruáingga koumoré zulúm goijjé, iínoré dase duniyaye zani félai de, iínoré dase buzái félaibolla bóliyore, iín óiye de Mog bagir kucíc, ar dase ULA r kucíc, ar Mog bagir ziín midiya ókkol asé, ítarar dase kucíc. Mani hákikotoré ki gorí félaibolla? Cufai félaibolla, luwai félaibolla. Ziyánor moksód hoóde, ziín niki duniyair mazé UN asé, endilla kut háñsari ókkol asé, ítarar hañsé dase ziín Mog bagiye zulúm goijjé de, Ruáingga koumor uore jinosaid goijjé de kes ókkol, ziín niki sóbut ókkol asé, iínoré dase ítara cufai félaibolla bóli, iínoré dase mithái félaibolla bóli, yián dase Mog bagir kucíc. Toi aró lekédde, bicí lamba lekké, onoráre añí baiththá baiththá gorí hoiddé diya, de onorá buzí faribólla bóli. Hoóde ziyán niki sóiyi asé, yiánoré dase honódin ki gorí nofaré, nizam marai nofaré, luwai félai nofaré. Ar dase insáf hoóde yíanoré honódin cufai félai nofaré. Insáfottú, motolob insáfottú luwai félai nofaré eri. Ziín hosúri goijjé de asé, iínoré luwai félai nofaré. Endilla aró lekédde ki, Arakan Rohingya Salvation Army fura koumor dase hókolla bóli nizor zibá niki defense asé, self defense asé, ibá dase lagatar dase solar mazé tákibo, lagatar solar mazé tákibo. Ar dase kayem dayem ham salu rakíbo. Mog bagiye dase zeto dóilla zútha misá goríbo gorók, añárar ham, añárar koumor ziyán niki hók asé, añárar koumor ziyán niki zobin asé, yíanolla dase añára defense gorár mazé tákiyum, sabet kodom tákiyum. Azadilla zibá niki añára mukabela cúru goijjí, ibá dase lagatar salu rakíyum. Ar dase ziín zalem Mog bagi asé, ítara zeto dóilla propaganda goríbo gorók, zeto dóilla dase midiyar turu loiyóre dase dhoilla bodhoilla elzam lagaibó lagók, iínoré dase añára bilkúl forbaiyé nogorí, añárar zibá niki mukabela asé, ibá dase añára lagatar jari rakíyum, salu rakíyum. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá etún foijjonto Arkanor mazé mukabela salu rakíyum, kayem mozbutir sáte, zetúk zuman niki Ruáingga koumor hók, nizor woton wafesi ói nofaré, añára dase etúkkun fán dase zalem Mog bagir loiyóre mukabela gorát táikkum eriya. Toi onoráre dase baiththá goríyore, yíantu kini gorí, yíantu ki gorí loiyóre onoráre hoói diyé, bad baki añárar mastor bái ain onorá dase bicí lamba goríyore lekíyore duniyaire ódde fura Bormar decittáre juab diyé añárar ARSAr torfóttu. Toi onorá mastor bái ainde dase thaim loiyóre midiyar mazé ziín mastor bái ain ókkol hóbor hoó dase onorá dase ere tulíyore ekku tuloti fura koume buzí fare fán ekka onorá hoói diba. Ar zedún midiya bái ain asó onorá yó dase statement iínoré ude fotó tulíle noóibo ARSAr. Endilla ziín statement ókkol ARSAr torfóttu uçí aiyé, iínoré yó dase onorá, onorár hóboror cúrur cúrur mazé onorá tulíba. Endilla Facebookot tulíba, endilla Twitteror mazé tulíba fottí zone. Kiyá duniyaye ekka nozor diyóre saá fán, Bormar decittá ókkole nozor di saá fán. Mog bagi dase añárar loi ehón lese fiçí laiggé. Fura Bormar decittar dase nozoror mazé Ruáingga koum hoóde ibá hóraf de, hóraf buzaibólla bóli beca beci kucícor mazé lagatar asé. Zedún dase NUGr midiya asé, endilla Mog bagir midiya asé, beggúnor mazé ki gorédde? Ruáingga koumor uore, Ruáingga koumor dase zibá niki dhuáñ asé, Arakan Rohingya Salvation Army, elzam ókkol lagabar de Mog bagiye. Iín añáráttu híyal gora foribó, ude social midiyar mazé matilé noóibo. YouTubeor kuna sibi dóri mane dase koumoré hoilé noóibo, WhatsAppor kuna sibi dóri koumoré hoilé noóibo. Duniyaye zane fán zeilla Mog bagiye propaganda gorér, éilla añára ziín elómdar bái ain ókkol asó, onoráttu Facebook, Twitteror mazé lekí lekí éilla zana foribó. Ar ARSAr torfóttun uille yíanor dase tulíyore onoráttu share gora foribó. Baade faida óibo de. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullah.